Kei te tupu haere ngā whakahē e pā ana ki te pire mō ngā mātāpono o te Tiriti o Waitangi. Ahakoa te kī a Nāhinara me Aotearoa Tuatahi e kore rawa rāua e tautoko i te kokenga o taua pire ki tua atu i tāna pānuitanga tuatahi i roto i te Whare Pāremata. I tae atu te kaiārahi i a act, a David Seymour, kaikōkiri i te pire, ki Pāmutana inanahi, ki te hui ki ngā kaiwhakahaere pakihi. Mea rawa ake ka haukerekerehia ia e te hunga e ātete atu ana ki tāna pire. Hei tā Moana Makapelu Lee, ehara tēnei te wā tuatahi kua ara ake taua hapori ki te tātā i a ia. Kia tahuri ake tātou. He nui ake i te kai ma David Seymour i tēnei wharekai ki Manawatū. I muia katoa tāna hui motuhake mō ngā pakihi e ngā kaiporotū. Whakahē ana i āna whakaritenga i roto i te Tiriti. Me te aha e tūtira ana ki tāna pire whakahou i ngā mātāpono a te Tiriti. David believes that Māori didn't exist and had no rights pre-colonisation. Te whakakore i ngā ngā rawa, te whakakore i ngā ngā honotanga o ngā take pū i roto i te Tiriti o Waitangi. Ahakoa ngā whakahau a te Pirimia ka kore a Nāhinara e tautoko i te pire. We did a compromise to support the bill to first reading, it then goes into a select committee process and then it comes back for a second reading where it will get voted down. There's been this myth that we're one people and we're not one people. Tāria ana te wā ka tūtaki a Seymour i te ope porotū. So why are you doing what you're doing? First of all, what we're doing is based on Te Tiriti. So, you know, we're well aware of how many people signed each document and you're right, the English version is not that important. Ehara i te wā tuatahi kua tū ngā pihi ki te tāone nei, i tēnei tau i rere te tuha ki te kaiārahi i tāna whakaekenga ki te haikura o Manawatū. And I don't know if you saw my korero up at Ngāruawāhia, but I, I'm actually, you know, doing my best to speak the reo where appropriate. I did so in Parliament. Me te aha e kore e ngū ngā porotū ki te pire nei tae noa kia ngū rā anō te pire. Moana Makapelu Lee, Te Karere.